Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Havar kehat pen inut keche eso habit ok ihi kepathi ajoksi ingnam raikom sekri deng kachingnang. Pankaj Den alamki aputhak non kevangji 2029 arnisi puthot chingvai thupo pusi longri kre-hini sar habe amei atum pen pachini pon. Kaipo Hemphang song ingdeng kre-isi amahang kethek arni kedukdet arat atum aphan chitim balan keron pon. Karbi Kurusar Chingrum Amei Borjan Havar Amei atum pen pherangke amei kangni. Lakha 112 Amri LAC BJP candidate Doctor Harbi Teron aphan rat atum pen kangthum karni ajai me kedeng pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Howraghat havar angkang along inut kebe keche eso abang ok ihi pathi ajok pensi raikom saikri deng kachingnang. Lasonsi 2024 arni sitame inut Howraghat asor habit athijok aphu a-ot pontan pen nerlo teter ajok pensi forest atum thekdun longlok pen ajok pensi Western Range Dokmoka Forest arideng along pensi chingdang pon cheklo. Dokmoka Forest Range custody ejobi ponkok pensi karju peter tok asai ahut kethakdun ateng putangte labangso along kacherapdun non bangpho abangphu dolang puta chethan ponlo. Dokmoka Mini PHE along pensi check up asai klem pondet pen aphi abangke Diphu District Jail alongsi ponthudetlo. Non amat ke labangpho lapen ke kachinang chek abangphu aphan sitame amen akur abangke pangthek pon thekthelang. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. হৰিণ কোনে মাৰিছে? আপুনি মাৰিছে নেকি? আপুনি হৰিণ মাৰিছে নেকি? হা? কওকচোন, কোন কোন আছে হৰিণ মাৰাটো? আচ্ছা, কোন কোন আছে? হা? ক'বচোন। কোন কোন আছে? কোন কোন আছে? কোন কোন আছে? হৰিণ মাৰা কোন কোন আছে? কেইজন আছে আৰু? কওকচোন, ক'বচোন, ক'বচোন। হেল্ল'। হৰিণ কোন কোন মাৰিছে? কেইজন মাৰিছে হৰিণ? Tangte lahenlo, chiok ap abangphulo, kepathi abangphulo lagi ponlo yo. Angtan pen kevang inut keche eso Pankaj Jain alamki aputhak sitame ihur chodunlo. Labangso alam aputhak sitame hamphang asong atum to dampaksi Jain Store akulat sitame inghap dam cheklo. Bonta kopi koson pen lone kedamtang 2025 arni abangke Jain Store akulat sitame puthot ingpu pon thudetlo. Labangso alamki aputhak pen sitame hamphang asong atum to dampaksi ihur chopon thudetlo. Pankaj Jain alamki aputhak sitame kangsai kangvai ponji aphan pusi longri kre-hini sar habe amei lapen ke hamphang asong atum pen sitame 2026 arni abangke Diphu Taralangso Recho Artu along pensi mei pado ponlo. Bonta Pankaj Jain abang labangso amei along kachetongdun thekthe ajok pensi achoran lapen ahem surtansi kachetongdun chot ajok pensi labangso kabisar sitame mate kachingki chingvai sitame pajut pon nedetlo. Lasi non kevangji 2029 arni abangsi puthot Pankaj Jain aphan phat pon thulo lapen labangso arni abangsi puthot kachingki chingvai sitame pajut ponpo pusi longri kre-hini sar habe amei atum pen pachini pon. Bonsita Pankaj Jain abang vangvedet ajoine nelitum laso abang paphi chetsi non klem ponlo. Paphi chet pu keklem pon atheke lalo je non ni kevangji Deobar arnisi nelitum laso abisar abangke pajut ponpo pusi ining chethe ponlo athema pini alangli achor abang vanglo lapen abong vanglo. Bonsitame nelitum rap pen chingvai chingsai pen nelitum laso angdeng kelelo jen Pankaj Jain vangve tik ke laso alam abang chichelo pusi rapdet atum nangpaklang ajoksi pini arni nelitum abang laso alam abang ington ponkoklo. Anke non nelitum kangsai jutje tik laso hit kulat jongsi kangputhulo pulote nelitum ahin pen akaprek angdeng dengpon nangkokpo. Jongsi nelitum alam ateng pen jongsi alangtum kroi, alangtum jongsi nangmani pulo pulote nelitum halaso apor Deobar arnisi nelitum ingko than pon thupo jen nanglitum kulat ingpu melo pu halaso arnisi itum apor than pon thupo. Lapen ke mohet kachingvai kachingsai along kachini kachethan ateng pulote alangli ahem achorsi ningjeveklo, alangli apu abang sodet Guwahati Medical College alongsi do pusi kipu. Bonsita ahok lone chobai lone labang neli ta chinidun o thekthedetlo. Sita non nelitum apor kehot ateng pen jongsi alang vangve pulote nelitum akaprek angdeng sitame labangke netum sodak pensi kethan ponlo. Mentu arni, arni kehot pon ke? Arni kehot pon ke non kevangji Deobar arni. 29. Acha, sila mang atum hana si Ke laso ka-implement ke arjiding open tanglo. La longri kre-hini sar habe amei atum ke laso kachingsai abang, kachingvai kachingsai abang ke arjiding open si pangdaklo. Bonsitame laso ahormu ka-implement thekthedet atheke council along nangkacherapdun atum, nangkachari nangkachalomdun atum nelitum aphan nangpangkreve asonsi mandet. Nelitum kaningje abang ke arjidingpik pensi kaningjelo laso alam aputhak ke. La Jain bang aso along dokok aphi do-et aphi ke nelitum a-caste abang ke pen kethan nangji pu ke nelitum kaningje arjidingpik penlo. Inut banghini atum social media along Pankaj Jain along pen tangka cho-endamdet pu akoi kepitap aputhak ke ahok kali pusi hamphang asong atum aphan simi puthot lam Pankaj Jain akulat ke nelitumsi kangkir damreklo. Pi pusi kangkir dam ma ke lake Karbi arat aphan kerang bab ajoinesi nelitum ning kepung ning kejangje chekhang ajoinesi kulat abang ingpu damdetlo. Dei, oche ing, sorry, ingpu damdet, ingkir damcheklo nelitum. Ingkir damchek pen aphi alangtum birta nangpalelo, ajat ta nangchingki lang pulo. Dei, kachingki aling ke maduta aso mentality abang do nangne, kachingkilo ke tangka, tangka, tangka. Ilitum a-society along la-an avelo ma. Kachingkilo ke tangka compromise lo ma. Lasi ilitum na ka-compromise ke tangka ka-compromise abang kali, nelitum ka-compromise abang ke diya kapachohang lapente Karbi aron ateng pen pinpomar atum along horbong horthe pen alangtum kengphu patongri pen diya kapachohang. Halaso compromise. Lapente patumi anarlo baji hini kulat ingpudet. Hala abang ke nelitum ke kulat ingpunoi pu nelitum ahin pen abang toi longle. Nelitum ahin pen abang ke nanglitum nangchongduk popo chongduk pamenoi. Ingtang hek rinoi. Dei, ko-an kangtang hek ke cheso nanglitum. Ingtang hek ma nangkur nangkur pamenoi, laso nangkekur ma ke nelitum det chot kali, nelitum ke ase hamphang asong chot, lasi Karbi aron atang ke-ot kirim atum do, Karbi aron atang ateng pen horbong horthe pen nanglitum pilo, man pen chethon namtu. Holalo. Lasi ako pini sitame nelitum hanglo, lasi alang vangvedetlo, lasi mo pen Rongli sir pen than-iklo, lasi non puthot Bhomkuru arni si kehot thulo. Laso ateng pensi kulat ingpuji ingpupe ke, halaso arni pen abangsi ako decision enthupo, pini pen amatsi kulat abang ako pachingkir thu toilo lake. Alangli pam ahem asor ta chisikarlo, kachingvai, still kachingvai jojet tik abang ke alangtum kulat abang chingpupelo, lalo. Pankaj Jain asar bura kesodet ajok pensi GMCH alongsi nonsi chelangbomlang. Lasi Pankaj Jain semi GMCH alongsi chehondun nangkoklo. Lasi non kevangji 29 arni abangsi Pankaj Jain pen abang thurapetpo pusi Pankaj Jain achor pen semi pachinipon. Lapen tangka semi majok atum ta chohangdam abang ave, lapen majok atum aphan semi pipajirdun longle puta Pankaj Jain achor pen puthot lam klarpiponthu. Neli ke nehem asor pensi vang nangponlo he. Nehem asor abang nangkedun un-e alam abang ke neli lokhai keso lo, ma Guwahati si do ke mane alang daksi chepon ajalo. Ko daksi dodun kesar lo. Laso amatsi alang abang vang thekthedetlo. Anpar ke ladak hamphang asong atum nini nithom bak do nanglitum pen nangchingvai pen kisuman atum ke puje nanglitum along pen tangka cho-endet pu. Kisuman atum ke cho-en-e pusi pu, laso aphuthak paklardak ma? Nanglitum tangka pilongvek ma hamphang asong? Tangka abang ke ik pilongle de. Netum pi ta pilongle, ako ik do majok atum ta nangchohang ta nangchohang he. Labang ke konat pensi laso alam kelonglo ne kopilo ne labang ke. Netum aphan ta akoi nangkepilo, hupu itum aphan ta akoi kepilo labang ke. Kipu taplo labang ke. Ante labangso kachingvai komantu si angkung kiri biji pulo? Labang ne buji damdetlo. Kali, labangso kachingvai he. Komantu si kachingvai thuji pu. Komantu si kapajutji pulo? Oh, la non Sunday 29 si nanghangthu netum aphan. Ante Pankaj Jain ke nangli hem asor lo pu, alangli ta nangdun-ikpo ma? Oh, nangdun-ikpo, nangdun-ikpo. Tangka abang ke majok hamphang asong aphan ta majok aphan ta pilongle, ba pi ma longle ako alangtum ta anat pen ta je nangji pine pu labang nang alam ajat ta ave. Te patumi nanglitum akulat penang anadin bon-ik cheklo, laso akulat atumi ingpu-ikdet, komane nanglitum aphan ingpunoipo nang majok ta nangpupe-ik lake, de. Nanglitum ning kehang pensi kulat kangputhu ma? Netum ning kehang puta pudam me lapen police lo pupo law and order ahin pen mane thangthe netum dolo ingpunoi pu amatsi netum kangpulo labang ke. Law and order, order pen atengsi. Order lake written ave he, ingpunoi pu nangpulo, assurance nangpilo, netum dolo thangthelo, ingpunoi pu amatsi netum chingpulo. Karbi Anglong Indigenous People Organization chihek pen Kaipo Hemphang Asong aningkanvang sitame Kaipo Hemphang Asong mahang kethek arni ketalon arni sitame kedukdet arat atum aphan sitame ason ason kerap pajir ponbom ason thakthak si Therepo niphai 26 arni sitame Kaipo Hemphang Asong ingdeng 11 mahang kethek Lumbajong MAC constituency keparlo pon Disama lakha 2 Sikari Hanse arong community hall along pensi talon ponlo. Maiphu arideng pensi him kedok sitame ingthan ponthulo. Labangso aphi chethan chitemu amei sitame pede pon. Lapen ke, pen labangso amei along pen sitame kedukdet bang 200 susi arat atum aphan sitame Kaipho Hamphang Asong atum pen semi chitim alam semi ronpon. Labangso amei along Kaipho Hamphang Asong tiripi ameiphu Samson Rongpi pen kachepahemphu pon amei along semi Sikari Hanse arong asar SGB lapen ke-ongdung arat atum pen chenglok Kaipho along klembangphu atum anta chetongdun. Karbi Anglong along Hamphang Asong ke dopik bonsitame lapuson kachingki chethan pen abangke non anvet lang. Labangso Hamphang Asong atum lapuson kedukdet arat atum aphan kanghon kangjinso pen kerap kapajirdam lapen kahumri dam thek apot Sikari Hanse arong asar pen semi Kaipho Hamphang Asong atum aphan kachoro pajirpon. Sikari Hanse arong, ladak nelitum ME School aphir along, lapen nelitum dak club ahem along, pini nelitum Karbi Anglong Kaipho pu isi organization, ilitum Karbi Anglong, itum inglongso kedevelopji aphan, community aphan, kethe kereji aphan, alangtum asong pini nelitum along dak vanglo, lasi nelitum non amat neli la media asar atum aphan ta neli, alangtum aphan chorolo, lapen alanglitum aphan ta neli, nelitum arong lahai keduk kelak atum aphan, hebe jangre aphan, ame kebe ano ave atum aphan, jem bosuri pakpak ron thek an ta neli ning arong lo neli rong asar pen. Lasi dak Sikari Hanse arong, arong asar neli Bidya Sing Hanse lo. Lasi non alanglitum lahai organize keseng neli karjulong ke ningkan throk pho aphrang pen lo sitame non lason a-meeting along kachingki long abangke non pini dak nelitum arong, neli rong la pini anvet lang. Sitame alang Kaipho Hamphang Asong mahang kethek arni aningkanvang semi nangtalon pon vangbomlo. Lapen labangso arni semi kedukdet arat atum ta nangpajirpon vangbomlo. Lapuson thakthak si pini lethot semi Kaipho Hamphang Asong ingdeng 11 mahang kethek arni semi bang 100 sose kedukdet arat atum ta chitim alam semi ronpon longlo. Lapen kevang selang arni semi Kaipho Hamphang Asong atum ke lapuson kedukdet arat atum aphan kerap pajirbom asai klembom selang pusi Kaipho Hamphang Asong tiripi ameiphu Samson Rongpi pen lapen labangso asai pachun pon along pen semi Kaipho Hamphang Asong tiripi ameiphu Samson Rongpi pen kachoro pajirpon thu. Itum Kaipho mate Karbi Anglong Indigenous People Organization aso amahang kethek arni dak si nangtalonlo. Lasi kedamtang aningkan ta ason thaksi nelitum non ason keduk kelak arong mate isi remote area ason ason adim alongsi nelitum ning kematha pen, ning aklong pen mathasi musuri pakvet ta ronponji pusi nelitum mathaponsi chesikponlo. Lasi laso chesikpon along pini nelitum dak rong thom arat aphan nelitum Kaipho Asong pen nelitum musuri ronponlo, pachetangponlo. Lasi dak kadokave nelitum temrapet, damrapet atum anta me nelitum dak ingsamjin pensi nelitum laso program pachunpon longlo. Lasi kevangji lang along sami lason athak nelitum kachesikpon dothulo, je moning moning isi pusami lasonsi nelitum mane arong arong mate keduk kelak arong mane heme jangre lason athaksi nelitum nelitum un-an pen mane kerapponji aphansi nelitum chesikpon dolo. Lasi inut banghini nangkanghondun laso a-contribution kedo si nelitum aphan mane la pini arni nelitum distribution laso musuri keron ta keronpon longlo. Lasi aphrangsi athonsi nelitum kachoro pajirponlo, nelitum aphan laso asong along nelitum tangka sekai sini vet ta nangcherapdun laso program pachunji aphan, lasi laso kethe keding mate manpeng do laso a-Karbi atum aphan mane nelitum ahin pen suri suri kardom pajirlo, nelitum laso musuri keronpon long apot. Therepo niphai 26 arni, Lakhai 21 Borjan MAC constituency keparlopon angkang HDP Borjan KCS asai hem along KKCA Borjan Havar Amei atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon ateng ke lakha 108 Bokajan LAC BJP candidate Surjya Rongphar aphan Jangmi niphai 1 arni KKCA Dihudi, Dihuijang, Charhepi, Kurusar kedo-an chingrumpet pensi karcho amei pedoponji. Labangso karcho amei along semi Kurusar atum an semi pindeng sumpot choklim pen horbong lokhrok kachevanpetji aphan semi labangso pherangke amei along pen semi alanglitum pen pachinipon. HDP pen Sarpinpur Tisso, Karbi Longri Abirta. Borjan mate ladak Bokajan havar arat aphan Kurusar do-an, lapen Kolaksar do-an, Charhepi, Dhuidi, Dhuiyang, kadokave aphan nelitum kepachiniji ning hang abang ke lahenlo. Non kevangji tarik 1 April achiklo, tarik 1 nelitum ning kachethe, non kevangji tarik 9 labangso a-vote along, kilik along kachedamji mate kebodun ticket kelong nelitum ning kachethe sar Surjya Rongphar sar aphan nelitum KKCA lapen Pirthe Amei lapen Rasinja Asong nelitum songthom tarik 1 arni nelitum baji 11 apor ladak laso phu Ru Rangsina Sarpo, kene Semson Sing Ingti achatai along nelitum kepha mate kachohang karcho amei padoji. Lasi nelitum lapu Bokajan a district along havar kedo-an la Kurusar Chingrum Amei, Pirthe Amei lapen Rasinja Asong kedo-an, alanglitum aphan ta labangso arni apor ateng pen nangchetongdunji aphansi pini media, press media dolo. Lasi neli Lakha 112 Amri LAC BJP candidate Doctor Habe Teron aphan semi kangthum karni ajamek dengponbomlo. Lapuson thakthaksi pini Tharipo niphai 26 arni semi lakha 9 Amreng MAC constituency keparlopon Jirikindeng ahavar along pen semi BJP candidate Doctor Habe Teron aphan semi kangthum karni ajamek dengpon. Labangso ajamek along pen semi Amreng adolong along pen danglok Jirikindeng an armu chejengponsi kangthum karni ajamek dengponlo. BJP candidate Doctor Habe Teron arideng pen semi BJP Election Committee ahem kimi semi ingpuponlo. Lapdet pen aphi abangke BJP alama semi pangjarpon. Labangso kangthum karni ajamek along pen semi kaprek prek aparty pen kachepokdun arat atum aphan semi BJP candidate Doctor Habe Teron arideng pensi dengponlo. Mukoilum pen Milgwebson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Labangke kechengsi nang akam, dak nelitum pini ladak kangthum karni pensi nelitum ladak theklonglo. Ladak nelitum laso nini nithom aphrang pen nelitum program isik mek kali, nelitum atum si laso program nelitum chingvailo. Chingvaidet pen nelitum la-an armu chetongji pu nelitum nithom sitame chemang sedanlo, la-an armu chetong mane ning arongpiklo, si pini laso chetong lang nelitum dak chetonglo je BJP abangke nelitum kachepokdun candidate Doctor Habe Teron abangke alangli ke haipondet. Ko-an aphai avote pensi haiponpo, baideo? Labangke rat alongsi kadokave ador keso abu, abu kaso abang dokok, lasi alanglitum sitame un-an ke ahirjume nangpidunji pusi nelitum ning the pame, lasi ongdung avote pen abangke kehaipon, ke abangke ning the. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo, si dumi thakmi, kardom.